Вӑрҫма мар, хӳтӗлеме вӗрентет. 80 ҫул каялла тӗвӗленнӗ спорт кӗрешӗвне, самбо аталанӑвне Мускавра сӳтсе яврӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери конгресра пирӗн республикӑри асӑннӑ спорт тӗсӗн ҫитӗнӗвӗсемпе те палӑртса хӑварчӗҫ. Шӑпах Чӑваш Ен самбисчӗсем юлашки ҫулсенче Раҫҫейри тата пӗтӗм тӗнчери ӑмӑртусенче пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Самбопа туслисем паттӑр та хӑюллӑ. Унпа кӑсӑкланакан хӑйне кӑна мар, ҫывӑх ҫыннисемпе тус-юлташне те хӳтӗлеме пултарать. Смоленск хулинче ҫуралса ӳснӗ Анатолий Харлампиев асӑннӑ спорт тӗсӗн никӗслевҫисенчен пӗри шутланать. Шӑпах вӑл 80 ҫул каялла харӑсах темиҫе кӗрешӳ тӗсне пӗтӗҫтерекен самбӑна йӗркелеме пултарнӑ. Мускаври энергетика институтӗнче 20 ытла ҫул вӑй хунӑ. Паян кашни салтак, кашни офицер, ҫӑлавҫӑ-и вӑл е спецназовец самбопа туслӑ. Ахальтен мар Раҫҫейри самбо федерацийӗн пуҫарӑвӗпе ҫак спорта аталантарас тӗллевпе темиҫе ҫул каялла пирӗн ҫӗршывра самбо шкулӗсем проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре асӑннӑ спортӑн икӗ шкулӗ пуррине, чылай районпа хулара самбо секцийӗсемпе уйрӑмӗсем аталаннине палӑртрӗ. Вӗсенче 2000 ытла хастар хӑй ӑсталӑхне туптать. Пирӗн спортсменсем Европа тата тӗнче чемпионачӗсенчен кашни ҫулах наградӑпа таврӑнаҫҫӗ. Самбопа кӑсӑкланакан кашни виҫҫӗмӗш ҫамрӑк ялсенче пурӑнать. Вӗсенче ӑмӑртусем йӗркелеме, тренировка ирттерме, сывлӑха ҫирӗплетме пӗтӗм майсем пур. Анатолий Харлампиева сума суса Мускавра пухӑннисем аллея хыврӗҫ. Унтах самбо спортне аталантаракана чыс туса палӑк вырнаҫтарчӗҫ. Унӑн ӗҫне вара малалла та аталантарма калаҫса татӑлчӗҫ Пӗтӗм тӗнчери самбо форумне пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.